¿Qué tal, mis niños? Muy buenos días. El día de hoy vamos a jugar un juego que se llama El Avioncito. ¿En qué consiste este? Consiste en saltar y reconocer los números del 1 al 10. Así es, vamos a jugar y aprender los números el día de hoy. El día de hoy, como les digo, vamos a aprender los números del 1 al 10 jugando y aprendiendo matemáticas. Vean este video para saber cómo se cuenta. Que ya tenemos el avioncito hecho, vamos a saltar el número 1 con el pie derecho, el número 2 con el pie derecho, número 3 y 4 con ambos pies, el número 5 pie derecho, número 6 pie derecho, número 7 y 8 con ambos pies, número 9 pie derecho, número 10 pie derecho y regresamos. Y ahora sí, lo vamos a hacer rápido. Y otra vez. Pero ahora va a ser con el pie izquierdo. Pie izquierdo, 1. Y regresamos. No olviden que para hacer este ejercicio lo podemos hacer con pinturas, con varias cosas que tengamos a la mano, con cubetas, con lo que tengamos a la mano lo podemos construir. Y recuerden, si está haciendo mucho sol, siempre ponerse gorra. ¿Para qué? Para que no nos afecte tanto, y siempre traer agua. Siempre tomar su agua para estar bien hidratados. Saludos.